Nyob zoo rau ib tsoom phooj tsoom ywg, cov niam cov txiv los mus rau txhua leej txhua tus na yom. Tau ib ntus no ces kuv pom tau hais tias ntshe hauv xov xwm los muaj, hauv Facebook los muaj, YouTube los muaj, saum TikTok los muaj, ces yuav coob ua luaj. Ib ntus no ces tsuas pom peb Hmoob cov uas sib cav sib ceg los sis los mus rau tej hais tias ua lag ua luam li ub li no. Yog tej ua lag ua luam ces kuj tsis hais no yom, tab sis ces qhov uas hais rau peb cov Hmoob no, kuv pom tau hais tias tej uas peb nim muab tshaj tawm li ub li no tias ub nim zoo li ub li no, es txoj kev mus rau pem Suav na peb cov ntxhais los yog peb cov poj niam na yom, tshaj tawm mas rau ub rau no puv sab tawm plaws Facebook TikTok mas tshaj tawm li ub li no. Tab sis xav hais rau peb hais tias yog peb leej twg hais tias hnub no peb yuav cia peb tus ntxhais mus yuav txiv pem Suav teb los sis mus rau qhov twg na yom, yog peb xav cia mus no ces tuav koj yug kiag koj tab kum coj mus na yom. Xav hais rau peb hais tias yog peb ho xav li cas na yom, luag yug mob mob luag siab tshaj plaws na. Tus uas mus tau zoo ces kuj tau zoo, tab sis tus uas tau phem ces thaum ntawd peb ho yuav xav li cas na. Yog hais tias luag mus ua dag ua zog los sis luag mus pom sib ntsib luag tau tim ntsej tim muag es yog tias sib ntshaw rau los kuj tsis luaj twg. Tab sis cov hais tias hnub no peb muab luag tej duab los sis coj los tshaj tawm rau saum tej Facebook los sis mus rau saum YouTube los sis mus rau saum TikTok ntau tsav ntau yam na, luag nim zoo li ub zoo li no tab sis tsis paub li na. Peb tsuas pom luag tus duab xwb, ces peb tsis pom luag tus neeg, tsis pom luag lub siab na yom. Xyov txawm yog zoo los yog phem peb twb tsis paub. Peb yeej pom muaj ntau ua ntu zus, tus uas mus tau zoo ces kuj tau zoo, tsis luaj twg, tab sis tus uas mus tau phem ces kuj txom nyem siab ntsws heev. Ib yam li tias peb tus ntxhais peb yug tau na mob peb siab tshaj plaws. Thaum peb yug tau ib tug yoob tom peb twb tsis pub, ib tug ntsaum tom peb twb tsis pub tom na. Es peb cia li muab coj mus hais tias mloog tej niag es lus saum huab saum cua hais tias hnub no es nim coj mus nim tau zoo li ub tau zoo npaum ub npaum no. Xyov nej xav li cas cov phooj ywg. Kuv xav hais tias yog peb rov qab tag peb cov neeg mus lawm xwb. Yog hais tias tus uas muaj hmoo es nws tau sib ntsib sib cuag los sis tau sib pom es lawv ho mus sib nyiam los kuj yog ib qho zoo, pom ntsej pom muag lawv ho tau sib ntsib los sis ho sib tham sib ntshaw raug lawv ho yuav los tsis luaj twg, kuj yog ib qho zoo. Tab sis tej uas peb muab hais rau saum huab saum cua es cov neeg mas kuv pom tau hais tias peb cov ntxhais los sis tsis hais ntxhais los yog cov poj niam, cov uas tsis muaj txiv lawm los yog cov ho yog cov uas twb muaj txiv los yog niaj hnub kub siab lug hais tias yog li sib tw tso npe mus rau pem Suav, yuav mus yuav txiv Suav lauj, yuav mus li ub li no na yom. Tu siab kawg li yom cov phooj ywg, peb tsoom Hmoob txhua leej txhua tus, kuv muab xav xav tu siab heev. Yog hais tias zoo li no ces yog peb txawj ua lag ua luam es koj muab coj los mus qhia los sis coj koj txoj kev lag kev luam los mus qhia kom peb Hmoob txawj khwv noj khwv haus, txawj mus ua ib yam li koj es kom peb Hmoob sib txhawb tau, es koj rub tau kuv tes kom kuv rub tau koj tes es peb mus tau ib qeb tias peb txawj ntse los sis peb ho mus khwv tau nyiaj daim txiaj los rau peb siv peb yoom. Tsis yog tias peb mus pem Suav peb tseem mus nyob xwb txawm tau noj. nyob rau lub teb chaws twg los peb yeej yuav khwv thiaj tau noj no yom. Es yog tias peb tsis khwv peb yeej tsis txawj tau noj ib zaug li. Tsis muaj ib tug neeg twg hais tias mus nyob noj mus pw xwb tseem yuav tau nyiaj yooj, tseem yuav tau mov noj. Peb nyob teb chaws twg los yog tus neeg txawj ntse ces yeej muaj noj muaj haus nchuav ntws tiag. Tab sis tus neeg txom nyem nws yeej yuav tsum mus khwv los av li thiab tiag, mus muab nws lub dag lub zog mus tiv nws thiaj khwv tau noj. Yog muab xav xav tias tu siab heev yom. Peb Hmoob ces xyov yog ua cas lawm, tsis txawj sib hlub li. Tseem niaj hnub hais tias muab tham rau ub rau no. Tus uas ntse ces kuj ntse, nws tsis xav tias nws mus, nws rau siab khwv nws lub neej, nws rau siab khwv thiaj yog nws li. Ho tus ruam thiab tus tub nkeeg ces nws xav tias, ub, hnov lawv hais li ntawd ces yus cia li mus tso npe lossis cia li mus ua es saib puas tau, yus puas tau ib tug txiv zoo, lossis tau ib tug txiv uas hlub hlub yus. Tab sis tib neeg, tsis hais Hmoob, tsis hais Suav, tsis hais Nyab Laj, tsis hais haiv neeg twg nyob thoob plaws lub qab ntuj no, yeej muaj cov zoo, yeej muaj cov phem tib yam nkaus. Tsis hais peb Hmoob los yeej muaj cov phem tib yam nkaus. Tab sis muab xav xav los mas tu siab heev yom. Yog li no, ib yam yus tus ntxhais yus twb yug mob mob yus siab na, yus tsis xav kom muaj ib hnub twg es lawv mus raug txoj kev txom nyem li ntawd. Yog yus qhia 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 lawv mus lawv tau zoo ces kuj tsis luaj twg, yus qhia qhia lawv mus lawv txom nyem los sis ho mus lawm ntsiag moo to plaub qab ntais, tsis pom niam tsis pom txiv, mus lawm plaub qab ntais no ces tu siab heev yom. Ces cov nyob los txhawj txhawj, vim ib leeg nyob rau ib qho lawm ces koj tsis pom kuv tsis pom koj ces ib qho txhawj rau yus tej me nyuam na yom. Yeej tsis xav los hais thiab tsis xav los nrog peb sib hais nyob saum tej no tham pem ua si li no yom, tab sis pom nej muab hais ntau dhau lawm ces muab xav xav ib qho kev tu siab rau peb Hmoob. Tsis yog kev lag kev luam es peb yuav muab coj mus tham muab coj mus hais li ntawd. Yog tias peb txawj peb ntse peb muaj tswv yim khwv noj peb txawj ua lag ua luam ces peb muab coj los hais rau saum no es kom leej twg txawj los ho kawm peb lub tswv yim mus ua noj ua haus, kawm peb lub tswv yim mus ua lag ua luam ces kuj yog ib qho zoo. Tab sis yog ib qho tias peb kawm tau es peb ho muab coj mus tshaj tawm lossis peb ho coj mus qhia rau sawv daws tias ub, nej ua li no thiaj tau noj, li no thiaj tau noj. Nej lub tswv yim yog ib lub tswv yim zoo rau peb kawm kev ua noj ua haus, mus kawm kev khwv nyiaj khwv txiaj, mus kawm li cas los tau no yom. Tab sis tej yam zoo li no ces zoo nkaus li hais tias peb khwv yam khwv zoj yam tsis tau, khwv zoj yam tsis tau, peb ho xav tias khwv yam no es saib puas tau. No tej ntawd yog peb kev khwv ntawm peb tus kheej ntiag tug peb khwv thiaj yog peb li, peb yuav mus txog qhov twg los peb khwv kom peb tau noj xwb. Tab sis qhov peb ua tsis yog ib qho lawm no ces kuv ntseeg tau tias yam no yog yam tias hnub no peb ho rov los muab peb cov neeg zoo nkaus tej tsiaj txhu peb muab hais, muab hais kom lawv mus ces muag mus rau lwm lub teb chaws, muag mus rau lwm qhov no yom. Yog zoo li no ces zoo nkaus li yog peb tsis txhawb peb cov neeg, peb tsis txhawb peb, peb xav kom peb cov neeg mus. Yog muab xav tu siab heev yom. Muab xav xav los ces tu siab heev. Nej ib tsoom phooj ywg nej xav li cas? Nyob li kuv tus kheej ces kuv tu siab heev yom. Txawm nyob ua zej ua zog peb txom txom nyem los yog peb txawj khwv noj khwv haus, koj txawj los koj qhia kuv, txawj kuv qhia koj. Peb yuav npaj lub tswv yim saib yuav khwv li cas peb thiaj muaj li luag, peb thiaj tau noj li luag na yom. Tsis yog peb khwv lub tswv yim tias mus qhov no yuav tau zoo, nyob qhov no yuav tau zoo, peb mus li no yuav tau zoo. Peb tab tom muab peb cov neeg coj mus sib faib, mus nyob thoob qab ntuj mus dhia rau qhov txhia chaw ces thaum raug teeb meem tej yuav txom nyem heev. Kuv muab sab sab li no mas tu siab heev. Peb tsoom phooj ywg sib txhua leej txhua tus. tsis yog cov nyob Meskas teb, Nyab Laj teb, Los Tsuas teb, Suav teb, nyob qhov twg los tib yam nkaus. Xav kom peb sawv daws sib hlub, xav kom peb sawv daws sib txhawb hais tias peb yog neeg ib yam nkaus. Xav kom peb sawv daws no, koj txawj li cas, koj txawj koj lub tswv yim paub li cas, qhia kom peb txawj khwv noj khwv haus, qhia kom peb paub noj haus xwb. Txhob muab peb lub tswv yim qhia tias hnub no nej mus qhov no yuav tau zoo, mus qhov no yuav tau zoo noj tau zoo nyob, ua li ub li no. Peb mus txog rooj ntug rooj teb twb yuav tau khwv thiaj tau noj, tsis yog peb mus nyob xwb yuav tau noj na. Muab hais rau peb txhua leej txhua tus kom peb tau paub, tsis yog peb cov nyob rau lub teb chaws twg los kom peb txawj xav, peb txawj muab lub tswv yim los qhia kom peb cov Hmoob lossis txom txom nyem nyob toj siab kom peb txawj mus khwv noj khwv haus, txawj mus ua lag ua luam, txawj mus nrhiav dej nrhiav num ua kom peb no yog ib tug neeg uas muaj nyiaj muaj txiaj zoo xwb, tsis txhob xav tias ua li no tias tsis tau. Thaum peb muab ua li no ces peb cov neeg txom nyem nyob toj siab no feem coob yog cov neeg uas tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv tsis txawj ntse na yom. Ces lawv niaj hnub seev yuj yees lossis tso, niaj hnub seev yuj yees rau hais tias yuav mus li ub li no lub siab nyob tsis tuaj no, ua rau peb tej ntxhais los nyob lub siab tsis tus, niaj hnub xav yuj yees rau ub rau no. Peb ua niam ua txiv peb yug yug khwv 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 tu lawv loj hlob, twb tsis tau lawv li ib me qhov dag zog noj los tseem sib twb hais tias ua li ub li no lawm, mus li ub li no lawm. Li no ces tag kis tu siab heev, txawm ntxhais los peb yug tau peb yeej hlub tshaj plaws, peb yeej xav kom ib yam nkaus li yog ib tug tub, ces peb yeej hlub kawg nkaus li thiab tsis xav kom peb cov Hmoob ua li no na yom. Li no ces kuv muaj lus li no rau peb sawv daws xwb, nej xav saib puas yog li kuv hais os, yog tias yog no ces peb ho sib cog kawm rau tom ntej saib yam twg uas peb ua tau ces nej cov uas txawj ntse lawm los nej ho qhia rau peb cov neeg ruam ruam nyob toj siab txom txom nyem li peb na. Niaj hnub no peb cov neeg uas niaj hnub no pom tau tias muaj ntau tus mus lawm, lub neej twb tsis txog twg, tseem yog lub neej txom txom nyem ib yam li yus nyob rooj teb no thiab. Tab sis yog nej cov txawj ua lag ua luam, txawj kev txawj kev ntse li cas, txawj muaj ib yam lag luam zoo los sis nej ho txawj khwv li cas los qhia tawm tuaj sib tawm tswv yim khwv noj rau lub teb lub chaw, khwv rau ntawm yus nyob, ntawm yus nyob kom yus no ho txawj nrog luag khwv noj khwv haus, txawj yug txiaj yug txhu dab tsi los xij peem, tsuas yog nej txawj muaj kev txawj kev ntse nej ho paub qhia, qhia kom peb sawv daws paub, es sawv daws ho sib pab txhawb es kev khwv noj khwv haus kom peb ho nyob tau noj tau nyob tau li luag teb luag chaw, kom peb txhob muaj lub siab loj luam tias yuav mus rau lub teb chaws no yuav mus rau lub no, kom peb sawv daws ua tawg ua pab ua pawg, ces tsis xav kom zoo li no na. Nej ho xav saib puas yog, tsis yog peb tseem Hmoob nyob rau lub teb chaws twg, nyob rau qhov txhia chaw twg los tib yam nkaus na. Ces kuv los ntsib nej li no xwb, ntsib peb sawv daws li no xwb os.